2.200 mdpl. Nek tidak semua perjalanan harus dimulai dari perencanaan yang matang. Kadang petualangan terbaik justru berawal dari spontanitas, tapi tetap dengan persiapan. Setelah menghadiri pernikahan salah satu anggota tim kami, pagi itu kami berangkat dari Bandung Timur, tepatnya dari kawasan Cibiru. Kami hanya bertiga, sebenarnya ada satu teman lagi yang akan menyusul nanti. Jadi sementara formasi tim masih belum lengkap. Tapi justru itu serunya. Setiap pendakian selalu punya cerita yang tidak pernah benar-benar sama. Di jalur seperti ini yang paling penting bukan kecepatan, tetapi kesabaran. Karena gunung memang selalu mengajarkan satu hal, sejak sebelum kita mulai mendaki, jangan terburu-buru. Untungnya perjalanan menuju base camp Bumi Perkemahan Taman Pincarung ini cukup lancar. Di kiri kanan jalan pohonan mulai semakin banyak. Udara juga terasa lebih sejuk. Rasanya perlahan kami mulai meninggalkan hiruk-pikuk kota. Menjelang siang, akhirnya kami tiba di base camp Bumi Perkemahan Taman Pincarung. Suasana cukup sepi, terkesan syahdu karena lokasinya di tengah-tengah pohonan pinus yang menutupi semua permukaan kecuali parkiran yang cukup luas. Kami langsung melakukan registrasi, mengecek ulang perlengkapan, memastikan logistik sudah cukup, lalu membagi beban ke masing-masing bertiga. Karena target kami bukan sekedar summit, tetapi juga bermalam di puncak. Artinya semua perlengkapan camping harus ikut naik. Dan tentu saja beban hidup yang tidak ikut tinggal. Fasilitas base camp ini sudah cukup lengkap, karena ini juga merupakan destinasi wisata untuk yang hanya mau camping ceria maupun trekking, tektok ataupun menikmati suasana di Taman Pincarung. Area parkir cukup tersedia untuk mobil dan motor
toilet bersih, musola juga bersih, serta warung tersedia berbagai macam minuman dan camilan serta perbekalan untuk naik ke atas. Camping ground di sekitar base camp juga cukup luas. Sebelum melangkah, kami saling menatap sebentar. Tas sudah di punggung, sepatu sudah terikat rapat, dan perjalanan pun resmi dimulai. Kan? Jalur awal pendakian langsung disambut oleh hutan pinus yang cukup rindang. Deretan batang-batang tinggi berdiri rapi seperti pagar alami yang mengantar setiap langkah kami. Sinar matahari sesekali menembus sela daunan pinus menciptakan garis-garis cahaya yang membuat jalur terlihat semakin indah. Jalur menuju pos 1 ini sebenarnya cukup bersahabat dan cenderung landai. Ada beberapa bagian yang memang harus menanjak. Ya, sesekali tanjakan untuk menguji nyali kita di awal pendakian ini. Dan sebagai pengingat bahwa kami sedang mendaki gunung, bukan berjalan-jalan di taman kota. Obrolan meskipun bertiga masih cukup ramai, candaan masih sering terdengar, tetapi napas juga masih cukup santai. Kalau di awal pendakian masih diam semua, biasanya ada dua kemungkinan, entah ngantuk atau karirnya kebanyakan isi batu. Di 20 menit pertama kami menemukan ada papan petunjuk yang ini mungkin tidak boleh dilewati, jadi harus mengambil tanda yang tidak dilarang. Mungkin ini dulu pos 1 atau pos resmi, tapi sekarang sudah tidak ada. Perjalanan kami lanjutkan melewati beberapa semak dan kemudian juga didominasi oleh pepohonan pinus. Sekitar 1 jam berjalan dari base camp, akhirnya kami tiba di pos 1, yaitu pos Pasir Nini. Menuju pos ini hujan semakin deras setelah kami di perjalanan menuju pos 1 tadi sempat gerimis. Pos ini cukup jelas, berada di tengah hutan pinus dengan area yang cukup nyaman untuk beristirahat sejenak. Kami pun tidak
menurunkan karir karena hujan semakin Mesin ini rapat. 50. Jadi kami hanya membuka botol minuman, mengatur nafas, dan langsung menuju pos 2. Di pos 2 inilah, sebelum pos 2 inilah kami bertemu teman satu lagi yang menyusul, yang jalannya luar biasa. Dan langkah pun makin terasa ringan. Ya, akhirnya kami sampai di pos 2. Tidak jauh dari pos 1, dan pos ini cukup unik karena ada pohon yang miring yang latar belakangnya cukup terbuka untuk bersuah foto atau mengambil gambar dengan berlatar belakang gunung Tangkuban Perahu. Pemandangan terbuka seperti ini selalu membuat langkah berhenti beberapa menit lebih lama dan untuk mengistirahatkan nafas kita. Selepas pos 2, kita langsung tancap gas dan suasana jalur berubah cukup drastis. Kami mulai memasuki hutan yang jauh lebih rapat. Kanopi pepohonan membuat cahaya matahari semakin sedikit menembus jalur. Tanah mulai melembab dan beberapa tanjakan sudah menunggu di depan kita. Ya, inilah tanjakan yang cukup menantang karena selain dilengkapi dengan webbing, ini ada tangga dari kayu yang cukup menantang, dan kalau musim hujan Ini turunnya lebih susah ini. licin. Wis. Mantap. Saya duluan, Jang. Menuju pos 3, jalur semakin menanjak dan jalur didominasi tanah dan akar yang cukup banyak, sehingga ini juga harus ekstra hati-hati. Ah, ini mah Rinjani nggak ada apa-apanya, Jang. Nggak ada kayak begini. Serius. Tak sampai setengah jam sebenarnya kita sudah sampai di pos 3. Memang tidak terekam tanda papannya, dan pos 3 tidak terlalu luas, namun juga cukup menjadi tempat yang nyaman untuk istirahat. Jalur menuju pos 4, vegetasi semakin rapat.
Udara pun semakin dingin dan kabut mulai turun perlahan. Semakin tinggi kami mendaki, semakin terasa bahwa gunung ini memang masih alam. Hati-hati. Setelah hampir 2,5 jam, kami pun akhirnya tiba di pos 4 atau disebut pos Pangguyangan Badak, atau artinya menurut warga lokal yaitu tempat mandi hewan badak. Jam berapa nih? Kami pun beristirahat di pos ini dan sambil mengabadikan Ini udah 2,5 jam. tempat ini yang cukup bagus untuk diambil sebagai background foto. Akar. Licin jang. Selepas dari pos 4 menuju pos 5, jalur masih didominasi tanah dan akar yang tanjakannya juga lumayan pedes. Tanaman atau vegetasi juga cukup rapat. Setelah 20 menit dari pos 4, kami tiba di pos 5. Pos 5 ini disebut juga yaitu Meong Congkok atau tempat istirahatnya 2 jam 40 menit menurut warga lokal. Nah, mungkin arti pemberian nama ini juga
mengingatkan supaya pendaki segera untuk mendaki atau meneruskan jalannya untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan. Masih ada yang kayak begini. Ampun. Allahu Akbar. Akhirnya setelah 10 menit kita berjalan dari pos 5, sampailah kita di puncak Gunung Bukit Tunggul. Sesampai di tempat ini tidak ada pengunjung satupun, suasana hanya kami berempat dan suasananya lokasi untuk camping sangat luas. Jadi kami tinggal memilih sesuka kami. 3 jam. Yang penting tidak di bawah papan supaya besok pagi kalau ada yang foto-foto tidak mengganggu. 7 kilo. 2200 mdpl. Ya, akhirnya setelah 3 jam perjalanan kami tiba di puncak Bukit Unggul. Tidak ada keramaian, tidak ada antrean, tidak ada apapun suara manusia yang lain kecuali kita. Yang ada hanyalah angin pegunungan, langit yang terlihat sedikit, serta pepohonan dan rasa syukur. Kami pun mendirikan tenda dan bermalam di sini yang kita harapkan cukup tenang dan santai. Porter dan Cap Rinjani. Di malam hari suhu memang turun drastis. Kami pun memakai pakaian atau jaket yang berlapis dan kami pun memasak untuk makanan malam hari sedikit kedinginan. Tuh. Kelihatan ya. Kenapa ya Mas? 6 jalan ya? Woi, 6 lagi. Ini? Ya terserah mau jalan apa ngocok. Jalan aja. Ya jalan ya pencet itunya. Itu udah dimatiin kompor. Bentar. Malam ini angin bertiup cukup kencang dan tenda sekali-sekali bergoyang. Suara dedaunan saling bergesekan dan sesekali terdengar bunyi yang sulit dijelaskan. Entah langkah hewan malam atau entah ranting yang patah. Tapi kami bisa melewati malam ini dan pagi hari kami pun bangun langsung summit. Inilah puncak Bukit Unggul. Masakan sederhana untuk summit. Hanya ada Indomie, nugget, nuggetnya habis ya, telur. Ya beginilah, sebelum summit kita harus menyiapkan energi yang lebih. Perjalanan jauh Pak. Perjalanan akan jauh. Biar gak gemetar kayak di Rinjani. Ya inilah. Ya, sudah sampai ke puncak. Seperti yang disampaikan bahwa malam tadi di gunung ini sedikit cukup spooky atau menyeramkan karena angin cukup bertiup keras dan kemudian suara daun bergesekan atau tiba-tiba
ada suara-suara yang sulit untuk dijelaskan. Jadi kami pun malam ini akhirnya pecah telur, tidak membuang air pipis keluar tenda, tapi memasukkan ke kantong ajaib ini. Kantong ini cukup praktis karena ini bisa mengisi hampir setengah liter air kencing kita, dan setelah beberapa saat kantong ini akan berubah menjadi mengental dan ini tidak berbau. Ini cukup aman untuk dibawa kembali ke turun dan dibuang sebagai sampah. Mohon maaf alam, malam ini kami tidak menyetor cairan kepada permukaan tanah. Inilah kantong ajaib, kantong teknologi yang bisa digunakan untuk para pendaki. Dan akhirnya kami pun pulang dengan hati yang terasa lebih penuh daripada saat berangkat. Bukit Unggul mungkin bukan gunung tertinggi, bukan pula gunung paling terkenal, tetapi ia berhasil memberi kami satu pengalaman yang layak dikenal. Sunyi yang menenangkan, jalur yang menantang. Berapa tadi dari bawah?